Пӗлӳ кунне студентсем те анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян ӗнерхи шкул ачисене влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсем, депутатсем тата тӗрлӗ организаципе предприяти ертӳҫисем саламларӗҫ. Уява республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Эпӗ сире ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ ятпа саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, телей, Вӗренӳре ӑнӑҫу сунатӑп! Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсемпе тӗл пулнӑ май Михаил Игнатьев республикӑра вӗренӗве аталантармалли тӗрлӗ проект хута яни пирки пӗлтерчӗ. Аслӑ шкулсемпе предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине кура ҫамрӑксем пулас профессипе чылай малтан паллашма пултараҫҫӗ терӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ савӑнӑҫлӑ пухӑва Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем те хутшӑнчӗҫ. Леонид Черкесовпа Алена Аршинова яш-кӗрӗме студент билечӗ тата пӗлӳ уҫҫи парнелерӗҫ. Эпир паянтан Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем пулнӑран хамӑра телей тесе шутлатпӑр. Хисеплӗ Михаил Васильевич, Андрей Юрьевич, пирӗншӗн вӗренӳ чи пӗрремӗш вырӑнта пуласса шантаратпӑр. Лайӑх вӗренсе пыма, хамӑра йӗркеллӗ тытма сӑмах паратпӑр. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе хӑнасемпе студентсем тӳпене шурӑ кӑвакарчӑсем тата тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсем вӗҫтерчӗҫ. Пӗлӳ кунне халалланӑ ӗҫ-пуҫ Шупашкарта кооператив институтӗнче те иртрӗ. Унта Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков ҫитрӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта вӑл вӗрентекен пулса ӗҫленӗ, ҫамрӑксене уяв ячӗпе саламласа яланах ӗҫчен те пуҫаруллӑ пулма сунчӗ.